because ke ivukani ke ngoku ilandelwa naseKapa nakomaRhawutini njengangoku baninzi abaphulaphuleyo. Ndibabulise bonke kwiimbambo zonke zomhlaba. Enkosi kakhulu. NdinguMkhanyisi kaSiphendu from Emachibini. Enkosi. Okay, ngomso ninenkqubo yokunikezela ke ngezinto ebantwaneni abadingayo, kodwa ke masiqale ngolu hlobo. Intoni eyakususayo eyabangela into okokuba ube nomdla wokunceda, ube nomdla wokuqokelela izinto ukwenzela uba uncede umntu odingayo? Msasazi, into eyandisusayo ukhona komnye unyaka endandilapha Emachibini. Ndaye ndabona umntwana onxibe isihlangu. Ezi zihlangu zakhe zinokrazuka, pho xa ehamba 5 step forward aphinde asilungise. Ndayibona le meko ndamthatha isayizi yakhe ndabaleka ndowuthenga. Ndaqonda uba ke xa kukho lo mntana uyi-one inoba banintshi abanye abasokolayo. Ndazama ke ukwenza uphando. Kuphando lwam ndafumanisa uba nyhani bakhona abantu abaneda uncedo. Ndaqala ke ndadibana nezihlobo zam ukuba noko masincedeni apha. Ndathi zani sakhe, noko saqala njalo. Kwicala ke because ke ndibanzi kwicala le-sanitary towels. Isidima somntana oyintombazana ne-confidence ikukuthi izinto zakhe zibe ngendlela. Xana umntana engakwazi ukuthenga isonka, akazukwazi ukuthenga ezi sanitary towels. Yandifundisa loo nto leyo into yoba noko mandiyithathe elinye inyawo. And ke ngoku ndabe ndi-influenswa yintombi yam ibifunda kwesinye isikolo sabantu abamhlophe. Kuba I won't say uneento zonke but uyakwazi, uyamaneja, but kwabe kukho ii-remarks ezithile. But wa-confidence yena wamaneja umanazo, igama nguMinenhle, wamaneja umelana nezo challenges. Ndafumanisa uba ke ngoku abanye abantwana abangenanto nyhani bona bazukwazi nomelana nezo nto ezo, bafakwe izigma ezithile ngenxa yendalo. Ndathatha esi sigqibo uba hayi, ndizawubaleka nalo mcimbi sinceda abantu. Okay, masiye ke ngoku sikhangele izinto enizawufika niziphethe. Zizinto nje ezinjani xa sinokuchazela umphulaphuli niza noncedo olunjani? Msasazi, mandithathe eli thuba kuqala ndibulele bonke abantu kuba le program ndiyiqale kulo nyaka upheleyo. Kulo nyaka upheleyo ndincede izikolo ezithathu. Kwezi zikolo zithathu ndiyaqonda uba into engapha ko-300 pairs yezihlangu endizifumene ebantwini ndiye ndozinikeza phaa. Ndaphinda ndafumana nesponsa eRobben Island. Ndathatha omnye umntana ndamsa eCape Town wakhweliswa eRobben Island woba phaa umntana waseMachibini eManzezulu High School woba kwi-workshop phaa. Then ubuyile lo mntana kuloo workshop waphinda wazoxhobisa nabanye kuloo workshop. Ndithetha nawe nje iManzezulu ibifumene u-100% rate, i-pass rate kwimatric. Ithi le nto ke ngoku le siyiphetheyo yi-puzzle. Ipisi nganye umntu ayifakayo inceda kwi-bigger picture. Ukubuyela back kumbuzo wakho, siye siqokelele nantoni into esiyifumanayo enothi incede umntana. Ngoku ndingaqiniseka izihlangu ezingapha ko-300 endiyanazo phayana. Ii-sanitary towels noba noko ziqabele phaa ko-3000. Also neencwadi ezifumanekileyo. Abanye ke abantu badoneyitha nangeenantsika nangee-uniforms zabantwana besikolo. Sinaye ke nomama waphaa Emachibini ebetshelwe yindlu ngoDisemba. Ndiye ndathi ndawuva loo nto leyo ndathetha noogxa bam, kuba ke mna ke ndizinze kweli laseNtshona Koloni. Ndathetha noogxa bam, oogxa bam bathi hayi, sizawuphosa isandla. Ndizama ukuthi loo mama lowo sizamnika iimpahla. Ezinye zimpahla zimpahla setyenzisiwe kodwa ke zizaba lulutho kuyo. Nabantwana bakhe sizabanikeza izihlangu, nomama naye samnikeza izihlangu neempahla.
Siphinde ke sibabaleke, ukhona ke nomama ondisebenzisa naye use-East London. Uthe uza kwenza ngokuqinisekileyo into yoba ezaa families zifumana inantsika ikhona ukugcwabalalana bento etyiwayo esiwaphantsi kwempumlo. Ndizama ukuthi ne-gift of the givers nazo zifake inxaxheba apha xa ziva mna ndikhala ndisithi yizani sakhe. Zinintsi ke ii-partners ezindincedileyo. Mhlawumbe ke mhlawumbi undivumele nje kuba sesithetha apha ndiwabize amagama wazo. Ndithetha nje nawe ndinayo ne-crew esuka eCape Town, oo-DJ Fresh B, oo-DJ Dimpose, uBig Xhosa. Nabo ngabantu abanamathuba abahambayo bayathorisha nakooma-Afrika nakwezinye ii-countries, kodwa bathi kwiprogram yabo yonyaka inantsika le date yam kaFebruwari abakwazi ungabi lapha. Ndithetha nje nawe balapha eKomani. Nangoku ndithi ndihamba nabo behambe befotwa apha endleleni. Kodwa ke eyona nto ibalulekileyo into yoba bayofaka isandla. Ixesha labo jonga ukusuka namhlanje uyotsho nge-weekend bazabe belapha. Ngebenze iinto ezininzi bakhanselishe nee-booking ebebezifanele uba bayazenza. Kukho ke noo-legal wise abasuka all the way from Cape Town, nabo bathi hayi sizoqinisekisa into yoba at least njengoba uthe yizani sakhe noko kuyakheka. Ndizama ukuthi ke msasazi sizabe sisenza njalo. Le program bendiyiqala kulo nyaka uphelileyo, ngunyaka wesibini lo, and ke ingathi iyayikhula. Mhlawumbe ke ngoku sizayinwenisela nakwezinye iindawo, not only emachibeni, kodwa ke ngoku kuba isengumntana isesefukwini sisazama uyibamba phaya. Enkosi. Right, sikunceda umntwana ukwelo phulo ngokubuyisa nje isidima somntwana. Ngomso uthi uyawenza lo msebenzi kumntu ke onqwenela ukuyozibonela ngamehlo nabantu abafuna ukwazi uba iza kwenzeka phi yonke le nto. Khasinike ivenyu, ixesha kwakunye ke nelali. Ilali yona isemachibeni. Imachibi ke ilapha eKomani. Xa uqala ukuphuma nje indlela ezibheka emachibeni zimbini. Ikhona le ibheka ngaseMonti, uzawubona i-10 ethi ilinge. Iphinde ibe khona le xa ubheka ngaseLady Frey, qabela phezu kwentaba, ikhona indlela ebheka emachibeni. Izabe ikwiholo ekuthiwa yi-Telecenter. Ndizabe ndinezikolo eziyi-4 iManzezulu. Kulo nyaka ke ndizabe ndinaye nomntu osuka from the second office yakwa-Department of Education, because ke kulo nyaka kupheleyo besizenzele. Bathe kulo nyaka hayi intle le nto, nathi asikwazi usheka, sixela uba khona. Ndithi ke msasazi also nakubantu akukavalwa, nabantu abafuna uphosa, noba iphe yesihlangu inye, noba isanitawel eyi-1 ayithenge. Naba ke sibethwa inetwork emphulaphula isincokola ke noMr Mkhanyisi oyawuthi ke ngosuku lwangomso onikeza ke ngehlangu ne-sanitary towels, i-uniform kwisikolo sasemachibeni. Ngenza likhutsheni lendlala yilaa nto ke emachibeni. Okay, Nkosi kakhulu ke siyaxolisa ngoqhawuka ngenxa yenetwork. Masele ke siyiqukumbela ndikunika nje wenza amazwi ambalwa okubulela abo bafake izandla, then ke for future umntu onqwenela into kokuba ke abe nokudibana nawe ukunceda ke elinye ikhaya okanye abanye abantwana besikolo angakufumana njani? Usishiyele nje iinkcukacha zakho. Msasazi, ndisekhona ne? Siyakuva Mr Mkhanyisi. Okay. Abantu Right, kathi ke sibethwa inetwork kanye xa sithi ke siyaqukumbela ngaloko usuku lwanamhlanje. Mphulaphula masimlinde nje mhlawumbi angabuya asele kunika ke neenkcukacha zakhe kwenzela uba nibe nesikolo nani enisincedayo kwilali esihlala kuzo apha kwisithili seKhrizane. Ndingaqhubeka ke into yoba uyawube uqhawuke unomphelo ngalo ke eli ixesha, kuba besiya ke kwimeko ebaluleke kakhulu yokubulela abo sele befake izandla. Mvile mos ubalile ke izihlangu zingapha ko-3,000
ihlangu zingapha ko-300 zabantwana besikolo, i-sanitary towel zingapha ko-3000, and then ke wachaza into kokuba ne-uniform baye banikeza ngayo. Kodwa ke kumntu ke onqwenela ukuqhagamshelana kunye naye uzama ke ukunceda mhlambi ke nakwiprogram yabo elandelayo okanye kunyaka ozayo xa bechonga ke ilali nabantwana kwakunye nesikolo abadinga ukusinceda, ungahamba ke kule namba yakhe mphulaphuli engu-082 836 5494. Mr Mkhanyisi mfumana ku-082 836 5494. Ngolo hlobo ke sibona ngathi ke uqhawuke unomphelo. Masivale ke mphulaphula, enkosi kakhulu. Siya kwi-double play xa sibuya ke sidibane nendaba unfortunately